Malawi Today. Director Mwaswera. Iniyo director ndinu munthu wanzeru kwambiri akaphale anaononga ndalama. Ndunatu akaphale madalatu osati KKI koma madala akaphale malemu. Ndi chemwalo wanga amene iniyo ndi mayi anu. Chemwalo wanga pa mtima okondedwa anaononga ndalama. Amachita kugula ndi kugulisa chimanga kuti mupite ku college muphunzire, ndinu anthu ophunzira nonse iniyo director. Ndinu wanzeru kwambiri asakuphunzitseni anthu abulutu oti ku sukulu sanapiteko, oti mwachisomo cha Mulungu ali ndi ndalama ndi amaziona ngati madolo. Chimene chimavuta Malawi muno director, abulutu amafuna akhale ngati madolo. Ndeti ndi abulutu ena anthu amene anapita ku sukulu koma amakhala ngati abulutu. Dziko ili litukuka ndi chakwera, chifukwa chakwera kuchosa ubulutu wonse mwa anthu. Opita ku sukulu ndi osapita ku sukulu komwe. Nkhani ya chimashini chimene anthu mumati kuti ayi mathematics ndi kampani si mashini yayi. Mashini wo timati EMD, Electronic Management Device. MEC, Malawi Electoral Commission, si ya munthu kona analemba kuti Malawi. My Lady Justice Annabel Ntalimanja so yamba kukhala MEC chair. Pakhala machair ambiri pamene kwa AMEC. And new director mukudziwa ngati munthu wanzeru oti munapita ku college. MEC chair amamsankha ndi Judicial Commission ya ku Malawi, suchita apply. Judicial Commission imakhala pansi ndikunena kuti kodi ku MEC tingatumizeko ndani, nde amaona kuti kupite uje, suchita apply. And before the majaji aja, they are obliged to follow what Judicial Commission directs them to do. Mkona sakana. Pana kakhala mwewoka na bwezi ena akukana. Koma they are obliged. Judiciary ilingati a polisi, ilingati a prisoni, ilingati a immigration. They are disciplined. Alingati a army, they are trained to be disciplined. They are trained not to question the boss. Ku army, if the boss tells you to shoot, ku police, if the boss tells you to shoot, you just shoot. Umazafusa utaombera. Kutukodi mati ndiombere chani? Chintu chili pansi. So if they tell you to shoot, kandi bambu wako, kandi akaza, kandi anako, you don't question, you just have to shoot. Nchimozi ku judiciary. Judicial Commission ikakhala pansi ndina to make tisankhe uje suma funsa umango nyamuka ndikupita. Now system ya procurement ya EMD sinambe ndi Annabel Ntalimanja halede. Inayamba soon after the elections, inayamba ndi His Lordship Justice Dr. Kachale, a God-fearing person, a born-again Christian. And AMEC, malinga ni malamulo, they followed over 50 processes to procure that machine. Msaiwale, major stakeholders andale ama elections muno Malawi ndi azipani. And MEC yakalichita consult antu achipani akula ma secretary general, ma director of elections, ma director of women, my director of youth, publicity secretaries, and the administrative secretary. This is a composition ya ikulu muchipani. Yota anthu amene akamapita ku misonkhano iliyonse kaya ku MEC, kaya polisi, kaya misonkhano iliyonse kaya wapaki, before you go you consult your elders. Imakhala pasi ndikupanga caucus. Caucus ndi chizungu. Pachichewa mumasinana khutu. Tikupita kula agenda yakuti titani. Ndikuti pamene zipani zimapita kumana ndi MEC atachita summon kuti pali izi anali atakambirana atagwirizana and mukabwerako mumapanga report to your superiors, the president. In the case of other parties kumakhala polity bureau, which is more like the cabinet ya chipani. You report back to the polity bureau or to the party executive committee
uku kunali zakuti tikumanaso siku lakuti titani then nkhani yochita procure EMD imene anthu ambiri chochosadziwa mu mathematics process imene amake they followed all the legal due process engage the stakeholders achipani anawatenga mpaka na yena azipani wakulu ka secretary general publicity director wa mai director wa youth director of Chinyamata director of elections ndikupita ukaona machine ndi awa anapita nawo kumaiko kumene machine anachita perform ndikubwerako onse ndikupanga agree kuti tenti gule machine wa. This is what happened. Palibe machine amakhala 100% right. Olo machine azisango zako America, olo aku UK, pena amavuta. If you are looking for a machine that is 100% right, you will not find it. It's only in heaven where the Father, the Son, and the Holy Spirit sits, where everything is right. But then even in heaven, Satana rana likumwamba anasokoneza. Ngakhale angelo amata kusokoneza. Nchifukwa chake Bible inena kuti munthu ndani kuti mumamkumbukira iye chifukwa iye munamchepesa pang'ono ndi angelo. Angelo so ata kusokoneza. It's only God the Father, Son, and the Holy Spirit amene sasokoneza. Now if anthu know kuti munapita ku sukulu amene muganiza ngati abulutu, you are looking for a machine that is 100% right, then simunabadwe simukudziwa chimene mukufuna ayi. Process yonse yakagulidwe kazinthu ameki anachisatira ndipo ife ngati azipani tinavomereza kuti izizi zili bwino. Director lero mungamazuke kubatisi ufuna mwalezera mwatembereredwa akupepetulani mwamwantonjani kapena mwamwabibida mwamwa Jameson kapena muli madragi muli high serious inuyo tangosala ndi less than 5 months to elections, a process that started some 4 years ago. Inu ndikuvomereza kuti ayi zizinzona lero ndiye mungamane kuti asiri kuchifuna me. Are you serious? Game utile apa director ndikuuze inu ndinunzanga ngati mufuna muipanga share this audio pajama panga so share ni director. Game ili apa osusa boma mosokozero ndi ADBB ndamene mosokoneza game iyi chifukwa inuyo mumauza anthu wanu kuti zisankho kulibe, ife zisankho sitipanga kulibe chifukwa inuyo ADBB munalibe candidate. APM saa kuyima ndipo saa mayima ndipo saa yima. Mumve kwa ini ndibwereze APM saa kuyima saa yima ndipo saa mayima. Ndiye niyo mankamuza kuti sanku sitipanga fo mulibe candidate. Mumafuna kuti mukambirane kuti candidate mumpeza kufika mulibe candidate inuyo. Apepani pa chindino ATM munathawa ku DBB. Inuyo olo candidate mwantenga inuyo wanu kabambe. Is not a preferred candidate ku ATM. Inuso mkuziwa director. Naye kabambe wangotola. Ndi plant ka ya DBB imene. Nisumuza kuti kabambe ndo DBB. Nkona nakakusokoneza ni kama na convention kanu. That was DBB. DBB imabega atwatsoko. Ife nali momoto. Ife ndi nali magamba kumene kuti okuba nali feo tinalapa. Nde inuyo mkuziwa director. Kuti game yakucheperani simuwina zisango. Nkona munayesesa kugenda maliro achilima kupanga makandulo ngati athakati ngati afiti zonse mungapange zosizigwira chifukwa mukulimbana ndi chisomo chimene Mulungu ayika pachakwera. You cannot fight grace director. Nane kuti aliyense ochita fight chakwera. He's fighting God's grace upon chakwera. And zimezi manena kuyambira 2020 ndi kuDBB komweko kuti iliso mukuziwa director tinali tosetu. Ngati mayambana kumene kucha khani yake ni mauza kuti makosana zinthu ziwiri msapange chifukwa zimene zosiziteka. Kubera mavoti mwabera 2014 munabera 2019 munabera simuzaberanso chifukwa MCP yakutulukirani azingokugwirani yokubayi sigwira mubwere ndina. And nauza kuti imene ingagwire let us restructure, let us prune, let us rebrand, and let us make sure kuti this party tatembenuza onse akulu azipita. First thing awine ndi anthu amene atichosesa mboma. APM anaivomeratu. Nkona nandituma kuti APM Msonda auza anthu sindimo. It was after consultation. Inosadaba kuti mwe sama nditamangisa. Ndakandi unene from 2020 kuti APM saima koma sama nditamangisa. Inosadaba ya. Basi ningangozuka basi ngozizimuka ndikuyamba kuti APM saima.
It was after I consulted him, I told him, and I told him reasons. And he agreed. Kutiken, you're too intelligent. I said, Your Excellency, you have done your part. People will remember you as somebody who was a head of state. After all, you are going to enjoy your benefits the rest of your life. What else do you want? Yes, are you serious? At this age, think it over. And second, you're too courageous. Nobody has told me in the face the way you have done. But there's sense in what you're saying. I will not. Then after Excellency, if it pleases you, Timati, if it pleases you, what's that in the Martin Dimano? Mukazaka Ndimo, I woke up before my president, Musunga Chizungu Jimenez. President Namaka informed. This one, Timati, if it pleases you, sir. Banjiti Bangechonch. Ine ndipite live pa radio. Ndauze antukutinyo simuhima. He told me, go ahead. I drafted the first press statement. Nampa CPM. He corrected me pamozi boka. Chifukana mbakuti Mangochi presidential villa. And no, Ken. This is not Mangochi presidential villa. This is Page House. P-A-G-E. I said, what does it mean? Said Peter, Arthur, and Gertrude. Said, oh. I changed only that name from Mangochi presidential villa to Page House. And then I went public. Kutepem Saim. And when Atafusa Atolankani, Anafomina usindi him. And he said, I'll support Ali Sango Mpamina Hamatuk. And himself director Anamba Kutuluka Rupanga ma campaign. Sanadi Namkumatu. And then Manamvek was the first. And then Namkuma. And then Achina Msaka. And then Amabela Enongogwa Autistigwantola Achina Prophet Mbewe. Nkumabela Enandena. So, inu game iyi ya kukanikani. Ndipo simuita toko. Chukwa zimene Mulungu anapanga, ataona mavuto amene dziko lapasi likudusamo, ataona mavuto amene Malawi ikudusamo, itadusemo, Mulungu anayang'ana ndi kusankha Chakwera. Anazoti munthu amene angateni mavuto awa, is this anointed son of mine. Ndikumpasa anointi Chakwera uchi. Ndikuyendesa dziko lino. Chakwera uchi atsoka yendesa dziko lino mpaka na 2030. Aliyense olimbana ndi Chakwera mutha. Ndakandikukuuzani kuti you don't fight God's grace. When you are fighting God's grace, it's like you are fighting God. And munthu amene ali ndi grace ya Mulungu, you don't fight that person. Umata. And atumaona ena atawa, ena sanati tu atu. Unless mutabwera mbuyo kuti nsole jamene zona, this man is so blessed. Ndiye mukhala ndi moyo. Mupanga survive. Kwa mukapita kulimbana ndi Chakwera, mutha chifukwa you are fighting God. So iyi ya EMD imene ndibwereke mawanu tigwirizane tikhalanga tonse ndifa abulutu ngati inuyo imene mukuti mathematically simuita mungolimbana ndi Anabelo Talimanja, an innocent person, and that lady is blessed, ali cool. Maona judges itu are trained to be cool, sakuyatu. Unamona judge akukuya. Judge tu akakhumudwa amangolira. Ndijanalira Justice Mbendera. Kulira kuti tikupanga apa zindiza usatana izi. Mavuta wa EPM sana wine taberedwa apa analira Malemu Justice Mbendera. Mzimu wake usemu mtendere. Munthu wa Mulungu, born again Christian, open hera. Judge salira sogo. Judge alibe chifundo. Nkona amata kupanga sentence munthu to death. He can sentence anybody to death. She or he, a judge can sentence anybody to death. Alibe chifundo. So no, Mungu yamba na ndi munthu, her lordship be Justice Ntalimanja. What innocent? Mavomere lanji kuchigusa chinthu chichi. Bachi sunakani from day one. Muti chimwisa tu director. Director muti chimwisa. Nkona tinapita tu kufika mwenye tukakazikeni pansi. MCP anazoa kuti taiwala foot soldier. Taiwala commander. Imene pack ama iziwa ndakhala ine misongono ya package 5 unali wachi 6. Boma linazo kuti taiwala foot soldier. Ansonda pitana. Anacho kantenga ku nyumba kati wakuba tu. Mama Tuesday tupita kuti ali kulilongo kwatani Brenda kwatani kulisongono wa meki ndaliso pano atina kuiwala ndi pepani ngati yayi ine sindipitako ngati ayi ngati mmakonda Chakwera ngati mmakonda MCP ngati mmakonda boma lino
ngati makonda amalawi ansonda chonde tagwira mwendo pitani. Nkona napita pinetu nanyamuka the same Tuesday ndege ya mmawa chifukwa ndimaizwa pakija kuti agenda yake anatuma achina Boni Kalundo aja, anatuma achina Namiro aja, kana apasa ndalama kasana apasi zokuzwa ndi ambuye, koma ematamena jana achita set kuti mathelo ake apakije kubwera resolution. And resolution imene mafuna ndimene Namiro jata ndiona anazungulira mutu nkupenga ndikungoyankhula ngati wa misala kuyamba kufalamula chinyawu nthawi sanakwana. Chifukwa ndinakhala naye pafupi ndi anointing yanga ndimene namzunguza mutu. Chifukwa anointing inali ndine imene Mulungu anandipasa inazunguza mutu anyamataja namene ndi Boni Kalundo ja they couldn't stand the anointing. Nkone Namiro chanongozuka ndikuyamba yekha kulaba duka ngati wa misala kona namuza kuti khala pansi. Ewe mpwanga wachepa iweyo khala pansi. Iweyo ngati zimene mwakutumana mwachepa khalani pansi. Osadikirira bwanji tipite kusankho kuti ndi 4 months to elections. Ndelero mukuti boma tisankhe boma lo ndisasankho iwe ndi zimene akutuma DPP khala pansi mpwanga. Anaziwanso eje nkona nakhala pansi. Anakapanga matamu menje nakamfala mulani makofi anakaziwaso. So director iniyo mupeze strategy ina yokana ichichi chimene muti chimashinichi ya mwamazi ya maliro achilima ya mwamazi ya makandulo ya mwamazi yokuti yakumenya nikumbowe ya mwamazi yanu yakumponera ya mwamazi. Pezani ina chifeni mukakhala kumene muliko mukuziwa kuti September simuwina, mukuziwa kuti game yakukanikani. Ndezi mene munaganiza nzone kuti utingolowa mboma ma backdoor kuzolo yakulowa mboma ma backdoor. Director ndankula nthawi yayitali kwambiri chifukwa inuyo ndinu munthu wophunzira koma nthawi zina maganiza sonanso ngati Bluetooth. Malawi yangosanduka dziko limene anthu amene anaphunzira amene anapita ku college ku university ndi amene amachita create fake news ndi amene amagawa fake news. Mwamwayi anthu osaphunzira fe abutu fe amene tipo ambiri takutulukirani kuti anthu inophunziranu ndi anthu oyipa kwambiri. Mmatitenge fe ngati makamingi, mmatitenge fe ngati makapeanu, mmatitenge fe ngati mazoba anu. Osaphunzira fe panopo ndendi fe madolo tikutha kuona zitukuko, tikuona ntchito yayikulu imene chakwera kuchita, tikuona kuti munthu yakuyesesa anali pa mavuto a COVID, masaikoloni, njala, nkhondo ku Israeli, nkhondo ku Russia, ku Ukraine, koma munthu watithandiza amene titampasa second term. Malawi izaposa Singapore imene ankayionera malemu Bingwa Mutharika. Nde inuyo zokuti boma limulichosa iwalani. Boma lilipo mpaka 2030. Inu pangani za 2030 kumapita uko chifukwa zakhala kuti onse amene akusokoneza chipani cha DPP, onse amene akumsokoneza APM azakhala onsewo atamwalira. Palibe atazakhala ali moyo. 2035 kumapita 2040 azakhala onse osokoneza DPP muja atamwalira. Ndiye mzidikirira mpaka 2063. Mwina mutalapa. Mwina mutampesa Yesu ngati Ambuye ndi Mpulumutsi wanu. Mwina mungazole mboma. Ziko mu director. Mwantera mayunisi bwanyi, mwantera data. Muntumizire ndalama. Chifukwa anthu munaba ndalama zambiri kwa basi. Muli ndalama zoseweresa. Muntumizire 1 meter apa. Wandionongera data. Muli ndalama zambiri kwa basi. Anthu munaba ndalama zambiri kwa basi. Muli ndalama oposa boma. Tumiza 1 meter apa. Iya. Ziko mu director. Mwono kwa pongo zanga. Mwono kwa sukulu anga. Ndima kunyadirani. Koma mukama yankhula mukamandi yankha ine mzoti ineyo nali director wanu kukapuka private secondary school. Ineyo nali bambo wanu ndakulerani. Ndiye mukama yankhula mzoti mukankhula ndi bambo amene watiphunzitsa, amene watisula, amene ngati pano anthu akuti ife akapali ndife anthu ophunzira amene ndinakusula ndine. Ndiye muziyankhula ngati director wanu akuyankhula munthu amene ndikukuziwani, munthu amene nzeru zanu ndikuziziwa. Ndinu munthu wanzeru kwambiri director, mmaganiza sharp kwambiri, koma nthawi zina mwangopepetudwa chifukwa cha ndale za Malawi zimene abulutu akuchita ni control inu anthu ophunzira. Shalom Emmanuel. Amen.